alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára tin sarba sarba maiyafua asé, sarba hono di no fari. None hono ekka di no fari, uggwá bura ba asé, mocide hono kessú gori no fari, duwa ba asé, dino hot ekka di aró hoidda no, hoidda no farom. Hon nai, hon nai. Zer hók asé, zer hók aiyó. Honikka biya cádi di no farir, Allar waste tuáñrattún át tuli maf saidde, añár zer hók biya cádi dibálla, dibar somot tuáñra ekka matibálla buli. Toi báiyain, tuáñra añáre ekka gori modot goriba deri. Ar gór bari gín beggún haní uçí. Tin sair bollok tuaiyí de uggwá añí mosola no fai. Uggwá hombol tuaiyí de hombol no fai añí. Tuáñra mone hoilé ar ki biccác no goille ehón górot zaiyóre tuáñra sai goi fariba tuáñra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añí uggwá onorar bái, aijja añára kessú Ruáingga hála ókkol, kessú Ruáingga bóinain ókkol loiyóre añí onorar muúntu házir óiyi. Añí onorar uggwá bái, aijja iín beggún añár sámne zedún niki maiyafuain ókkol dekór de asó onora, itará beggún notún, ar itará eçé uggwá fura manúic nái, itará eçé kessú 5 din, kessú 6 din, kessú 1 mac, ar kessú tó asé héngilla 2 mac, ar kessú tó 3 mac óiye de héngilla kessú maiyafuain ókkol. Tará beca beci eçé aijja faraiyé de héngilla maiyafuain tó asé. Beca beci héçe kiyólla hoilé itará bóle ekkán hooró aní no fare, kessú aní no fare. Te eçé maincé ítararé zingilla dahár gune zeddúr zeddúr ítararé modot gorí faijjé, héddur loiyóre tará honó boitta gar tol loiyóre asé. Kintu bidecór mazé asé de báiyain itará ehón beca beci mojbur, ehón beca beci itarár torfóttun honókkan, ítarattún na hána nai, sóit nai, na ekka hoor nai, na uggwá mocóri nai, na uggwá hombol nai. Fuain suain asé, añárar bóinain háliya, gota háliya, ziín niki héngilla, 120 femili Mokbagiye murá bútore gólai mari félaiyé de. Héntu tin femili manúic ar héngilla faraiyóre aigiyé de héngilla kessú bóinain dólloi yó añára asé aijja beca beci héngilla onoráre fúnaiyum. Ítarar zubanottún ítarattú ítara ki hoódde, yían añára ítarattú sual goijjum. Ítarare uggwá uggwá mocóri, ekkán ekkán hoor, ar zasé ekka ekka táñi diba, ar uggwá uggwá mosolla, ítarattú beca beci héngilla, aró uggwá homboló nai. Tóile uggwá uggwá homboló di farodde tákile, beca beci añárar bidecót báiyain asó, onorá ítarare, ítara manúic óiye de beci, kintu eçé dui tin bollokor manúic, eçé ek bollokor noó, yián óiye de KMFW A50 bollokor modé ítara táke, onoráttun ítarare aiyóre cúzita goríballa buli zodi mone hoódde óile, héngilla uggwá daháror nombor loiyóre onorá kontek gorí faribá. Ar añárar Ruáingga bóinain iíne ítara hoóñtte aiccé de, ítarattú ki ki dorhari lagedde, iín añí onorár hañsé, onoráre daháiyum. Añárar zedún niki bóinain de hotá hoibó, iín de asé añí onoráre fúnaiyum buli añár torfóttun acá gorá zar. Aiccí de Bormattú aijjó hon añárattú onekkán kessú nai, aijjó tókiyó to noó. Ji. Te mane añárar aijjó soillún diyé de aijjó mac 3 mac óiye de añára aiccí de. Ji. Tara soillún faiyé de cúdu soillún randi háballa añárattú ki ges de nai, añára sáta matar tuai tai bará di. Ji. Te mane zodi añára híni kessú noó fai. Ji. Kuaca tuaca mori dóro, tarfore illa maze fori, tarfore Ji. Fura fuain suain asé. Ji. Tar añárattú uggwá mane ki zainuwa sekkan ta hor. Mane zodi fukke tukke beci more, zodi uggwá zodi giya mocóri di faro. Ar zotto dile mane sagor ulle illa hono goto mone hombol tombol añárar inaijjó noó de. Ji. Añárattú mane hínar ekkán aiyó dorhar. Hala tuñí kene de? Añáre aijja aiccí de notún, no, aijja 1 mac 2 mac óiye ne. Ji. Beci hosto far, randa barone. Ji. To kiyóttu ki ella tiyai de ki hoito saiyó de hoó na? Hombol tombol fari, to bade ges zorulot fari duk fai, to bade hombol musi nai, to bade hín. Ji, añára aiccí de aijja 6 mac aiccí de. To aiccí de añárattú gón giya nai. Randi bari háballa beci tokolif, baf maiyo nai, maa baf sára aiccí de. Tegana gucciyo nai, uggwá hombol nai, mocóri nai, hín añára beci tokolif. Añára aiccí de aijja Bormattún aiccí 10 mac óiye. Soillún faiyé ges tes no fai, añárattú uggwá mosolla nai, añárattú uggwá mocóri nai, añárattú uggwá hombol nai, hín Allah añárattú beci zoruri. Assalamu alaikum, añára Bormattú aiccí de 8 9 mac óiye, añárattú 9 lombor zoruri de, deci horiya, 9 lombor zoruri de ekkán hoor, mocóri, hombol, fari, añárattú zoruri de, añára tai no fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aiccí de aijja 6 mac óiye Bormattú. Añára honó Bormattú kessú aní no fari. Añárattú 1 lombor zoruri de hoor, fari, hombol, mocóri, bade ga tai diballa sára. Assalamu alaikum, añára aiccí de aijja 10 dinor, Kessú ekkán gairor hoor sára aiccí de, tói eçé tuáñr maa boinain de e haddán diyé híin hono goittá fori faijjí, tói añárattú mocóri, hombol, e haddán hossor fuain hodún uidda, fuaindóre hoor fara no farir, ekkán híin tiínor bicí zorurot di faille bicí cúkuriya óibo. Assalamu alaikum. Añára fuain hossor, añárattú kessú nai, táki bicí hosto hoi aiccí de. Assalamu alaikum, añára Bormattú ebala aiccí de, añárattú hono hossor, ekkán hossor nai, mocóri nai, nuwaz fore de mosolla nai, hombol nai, intinor lage. Assalamu alaikum. Añára aiccí de Bormattú 3 mac óiye, añárattú mocóri nai, hombol nai, uggwá januar nai, fuain sain dilla hoor di no farir, yián zoruri bicí. Assalamu alaikum. Añára aiccí de 1 bosór óiye, añárattú finíballa hoor nai, hombol nai, ta mocóri nai, bicáballa hoor kessú nai. Añárar ekká sáaijjo modot gorí. Assalamu alaikum. Añára aiccí de 11 mac óiye, 11 mac óiye, añárattú mocóri nai, uggwá hombol nai, hoor soor nai, yiánolla. Assalamu alaikum. Onora bála asó né? Ji, añára onottara así hóbor foóñsaidde. Añárattú mani hoor fidibálla hoor nai, aijja asé 10 mac óiye. Añárattú hono kessú nai de, hísabe onottara así foóñsaidde. Te añárattú mani ehón tinna maa yó mori giyói Bormar modde, baffa yó bura ói giyói, duwá bái asé gura gura. Te añára sairgó sairgó boin así. Añárattú ekká bicí tokolif halotot. Te añárar ekká mani kessú sáaijjo gorí faille, bái boinain gínor hoor di faille betor óibo, mani hoor soor loi aré tiañ foicá loi bicí tokolif. Añára híyan sai. Assalamu alaikum. Añárattú bicí táiballa gat gat bicí duk óiye. Hoor soor loi aré mosóri tosóri hombol tombol loi bicí duk óiye. Toi añára tuáñra hañsé foóñsattí. Assalamu alaikum. Añárattú hoor soor nai, mosolla nai, hombol nai. Añára aiccí de kessú no farir. Añára indi dukkót añára tuáñrare ín zanaidde. Assalamu alaikum. Añára aiccí de aijja 2-3 mac óiye, añárattú táibolla ekkán zaga nai, táibolla uggwá mocóri nai, uggwá hombol nai, finíballa hoor nai. Añára tuáñrare ín diballa.